Kardom Karbi Anglong arat, pini 20 December 2020, nelitum Karbi Anglong YouTuber atum an Diphu Recreation Park along meet up padoji, lasi neli tame kevarji aphan chesiklo. Lasi non neli ta Hojai rongsopi alongsi dolo. Lasi non malomso pen te neli ta Diphu an pali-unpo. Lasi kecheng pen kejut langpon sina, nanglangtha nanglitum ta. Adim nangle chelo, lasi pini YouTuber meet up alam do, lasi kosonson ma kecheng pen kejut nanglitum aphan paklangpo, lapen nanglitum tame nanglangdun non. 2020. Lasi labangso kachingvai angdeng alam ke, laso kachingvai abang, dak la isi angdeng angdeng dam jete chot jam bom sar bodo. Lasi angdeng angdeng parang biar aphan ilitum along age class alangli si arta tame senior la, lapen ke alangli kacharli angdeng pen chenglok alangli aphan keklem dam bom angdeng ta alangli ke. Non nangtum kadokave chini tahai lo, la Damtama College along alangli ke history department alongsi professor klem-iklo. Nangtum kadokave. Lasi alangli ke, Lapen nephan nangcherapdunpik jirpo Christine, lapen YouTube aphan ke ne just memory aphansi bi hem mo, aphi chelanglo ne ha. Space avedet ti bom mo. Itumi homa loi bon matha. Churu partik lo. Hello, nemen ke Thekiri Ronghang pu. Ne YouTube channel men ke da KRT Beatbox. What a holy moly. Non ne charli ke class 8 dak Don Bosco Higher Secondary School lo. Non la netum YouTube channel along ke just la beatbox chot lasi non. Beatbox lo paklang. Thank you. Damsailo, damsailo. Dei, arju mesen karju ta, lapen ke non churu parpiklo. Malom palun thu sinang na mate koson ho. Chok, chok, palun na. Beatbox pulo dei. Labang paklem thu iknang malom. Lapen thet, puthot arju mate hangpon thunang lake 31. Samili Ingtipi alangliphan sitame thengno kevang ha channel. Welcome, welcome. Kardom kadokave aphanta. Kardom, kardom. Samili Ingtipi. Oh, wow. Pen ke Dongmukak asor. Oh, wow. YouTube channel amen ke? Neli channel amen ke Phirthap pu. Oh, wow. Neli video ta la-an selam o-elang. Oh, oh. Chok, selam nang. Damsai. Ke neli Masters klembom, dak Assam University along. Oh, wow. Congratulations. Pini Karbi Anglong Oh, churu parpiklo, ning arongpiklo, kalo. Koson ador mani ning aronglo bo? Oh, To, tangte jo. Ilitum non abang hang pon thu nang lake, Thari Kamsing Bey alangliphan sitame athengno an kevang iphan. Kamsing. Wow. Wow, wow. Kamsing Bey, oh, cholo. Kardom, kardom. Son, ni si arjumi ason ma. Damsai. Si arjumi ason. Neli YouTube channel amen lake Rangmukrang Vines pu. Are, neli charli bam me, BA fifth semester pen lang. Pare neli ke Phelangpi pen, Phelangpi mane mate Kheroni pusi pu. Parok lam pen. Mostly ke Kheroni pusi chini he. Ta ne ke Phelangpi pusi pu bom bihek pen ta, emhang thek pen ta. Neli atum isi bang. Nanglitum ta pine hala nang okeng tham nangvanpi pusi matha ta. Atum ladak monsam nangdun ma bang, nangchodunet amang than nangvanpi nang adelo. Mo next time meet ahut bang van rong po, hala bang. No next bang ai. Biya lip ta vanji. Thang aveng kong ta vanji. Anke lang okeng tham van pen po. To neli lamthe ke lang nasi tong tong kardom. To parpik lo. Kopi a biya aveng, biya. Tangsi. Kero pi parpik lo. So, ajai mek kedeng pon thek apot, kehai atum aphan. Si neli si pachini pon ingtung ke lahelo. Neli men ke Amir Bey. Lapen neli YouTube amen abang ke Ding-e Channel. Neli abang ke arji chepaklang kalidet amatsi nangtum ke nangchini det tha. Nanglitum a-channel abang langpik. Asong thasi pu, korte lo la. Jinu sir. Karbi Entertainer ta langpik. Lapen asong thasi Ingjir Rublin, Rupi. La lam abang tham thelo, la lam si ingtung ko. This is made in Umsoi, handmade cup. So we used to beat up plastic free. Then I would like to call Jinu brother. This is my. Then I would like to call Mister TV. Wrestling, WWE. WWE, WWE. Then another one for Christian. Then lastly, I also watch Rublin's Diary. So thank you very much, Karbi Anglong YouTubers. Let's grow together and never give up. Thank you.